penyebab rizki itu mudah datang kepada kita, yaitu memilihi sisa-sisa makanan. Bisa lo kalau kita makan nasi rajin tahambur, makanan yang tahambur itu dipilih. Jangan ibahnya tagugur dijajak, jangan. Selama makanan itu belum rigat, ambil. Kecuali gugurnya katahi kucing, nanti jangan lagi. Bebaya gugurnya artinya kamija atau kalantai, itu kan kada rigat, langsung ambil. Pentol malacong, gugur ke lantai, sudah ambil. Kecuali munnya gugur ke tanah. Nasi tahambur pilih. Nah pilih. Jadi orang tuha bahari bepandir ternyata badalil. Pilih aja orang tuha nasi aja, inya nangis jar. Bila kada dipilih aja inya nangis kena aja. Bilanya sudah nangis aja tahun dudinya meraju, dah akun lagi dimakan oleh ikamnya. Ya nang kada baulihan mengatam tak. Nasi tahambur kada dipilih. Ini salah satu kunci kekayaan, salah satu kunci rajaki, memilihi makanan nang tahambur, memungut sisa-sisa makanan. Apalagi jangan di piring itulah tuntung akan makan. Karena bisa jadi keberkahan makanan itu andaknya di paampihan. Bisa jadi kita kada tahu nang sapiringan itu nah, di mana keberkahannya, kada tahu kita. Bisa jadi nang di paampihan itu nang paling berberkat. Bisa jadi, makanya habiskan makanan itu. Sisa-sisanya nang tahambur-tahambur dipilih. Karena riwayat ini jersidin man fa'alahu asya fi sa'atin. Siapa yang memperbuat seperti ini niscaya hidupnya dalam keluasan rezeki. Jadi para jakian orang yang ketujuh memungut sisa-sisa makanan. Ada tambahannya lagi, wa'ufiya fi waladihi. Anaknya dijauhkan Tuhan daripada penyakit. Nah, itu padilat memilih makanan tahambur. Makanya orang bahari jarang penggeringan. Orang makanan tahambur itu bersih, pilih orang di lantai. Sehingga berakibat anaknya dijaga Tuhan, kada panggaringan. Ada kita wah ini bunyi kisah sehat aja, garingnya maka iya. An waladihi daripada anaknya, alhamku kebodohan. Ada ya pian kayak apa? Untungnya nih. Memilihi makanan itu berakibat sampai ke anak kita. Anak kita kada mau bungol. Jadi pilihi makanan tak, jangan dibiarkan tahambur supaya anak kita jangan bungol. Berarti sebaliknya sako lah. Sako bila biarkan makanan tahambur, anak bisa bungo-bungol. Hati-hati, jangan tahambur-hambur makanan lah. Jangan tahambur, jangan tahambur. Wa kadzalika laqatu fatati ta'ami. Nomor 13 lah. Wa kadzalika laqtu fatati ta'ami, dan seperti itu pula memungut sisa-sisa makanan. Faqad warada, maka sungguh mendatang sebuah riwayat, annahu bahwasanya man fa'alahu barang siapa yang memperbuatnya, asya fi sa'atin, niscaya ia hidup di dalam keluasan rizki dari Allah. Wa'ufiya fi waladihi, dan diafiatkan atau disehatkan atau dijauhkan daripada bala fi waladihi pada anaknya. Zakarahud Dailamiyu fil Firdaus, menyebut akan dia oleh Imam Ad-Dailami dalam Al-Firdaus. Jadi ujar Habib Sa'ad Al-Aidrus, termasuk yang menjadi kunci kekayaan atau penyebab rizki itu mudah datang kepada kita, yaitu memilihi sisa-sisa makanan.
Bisa lo kalau kita makan nasi rajin tahambur. Makanan yang tahambur tuh dipilih. Jangan imbahnya tagugur dijajak. Jangan. Selama makanan itu belum rigat, ambil. Kecuali gugurnya katahi kucing. Nanti jangan lagi. Bebaya gugurnya artinya kamija atau kalantai. Itu kan kada rigat, langsung ambil. Pentol malacong, gugur ke lantai. Sudah ambil. Kecuali munnya gugur ke tanah. Nasi tahambur pilih. Nah, pilih. Jadi orang tuha bahari bapandir ternyata badalil. Pilih aja orang tuha nasi aja, inya nangis jar. Bila kada dipilih aja inya nangis kena aja. Bilanya sudah nangis aja tahun dudinya meraju, dah akun lagi dimakan oleh ikamnya. Ya nang kada baulihan mengatam tak. Nasi tahambur kada dipilih. Ini salah satu kunci kekayaan, salah satu kunci rajaki, memilihi makanan nang tahambur, memungut sisa-sisa makanan. Apalagi jika di piring itulah tuntung akan makan. Karena bisa jadi keberkahan makanan itu andaknya di paampihan. Bisa jadi. Kita kada tahu nang sapiringan itu nah. Di mana keberkahannya? Kada tahu kita. Bisa jadi nang di paampihan itu nang paling berberkat. Bisa jadi. Makanya habiskan makanan itu. Sisa-sisanya nang tahambur-tahambur dipilih. Karena riwayat ini jersidin man fa'alahu asya fi sa'atin. Siapa yang memperbuat seperti ini niscaya hidupnya dalam keluasan rezeki. Jadi para jakian orang yang ketujuh memungut sisa-sisa makanan. Ada tambahannya lagi wa'ufiya fi waladihi. Anaknya dijauhkan Tuhan daripada penyakit. Nah, itu padilat memilih makanan tahambur. Makanya orang bahari jarang penggeringan. Orang makanan tahambur itu bersih, pilih orang di lantai. Sehingga berakibat anaknya dijaga Tuhan, kada penggeringan. Ada kita wah ini bunyi kisah sehat aja, garingnya maka iya. Orang bahari apa pang? Kami bahari tuhok nginum banyu sungai. Dede na sakit parutnya. Sekali manginum banyu sing harat-harat miriknya penyakit parutan bener. Kayaknya makin dijaga makin manja leh awak kita nih. Makin dijaga makin lama kayaknya ketahanan tubuh kita nih. Orang bahari itu biasa aja nambah memakan nang kakak itu tak. Bah jak ada sehat aja. Nang behimat menjaga sehat ya penggeringan. Sambari tertawa aja juga. Nah di bubuhan Dayak nang di hutan-hutan. Dede nang penggeringannya. Sehat-sehat. Nyamuk tuh berpurut di awak. Nih di belakang nih 500 ikong nyamuk berhinggap. Dede kan ada berdarah. Dede membaya kita hanya seekong nambah hinggap udah masuk rumah sakit. Ala kulli hal Allah Ta'ala bisi keadilan lah. Allah Ta'ala bisi keadilan. Kita nang hidup para rumah sakit diulah Tuhan panggaringan supaya rumah sakit diisi. Orang nang jauh pada rumah sakit diulah Tuhan kada tapi panggaringan. Inya jauh pada rumah sakit. Nah Tuhan tuh maha adil. Ya teh zaman orang tuha bahari adalah yang bisa beranak bawa operasi. Dada karena alat operasi dada. Jadi orang zaman itu tuh beranak nyaman benar. Bah sekalinya alat operasi ada harau banyak bibinian yang babalah beranak. Han sakit babalah tuh sakit benar katanya nyamanan. Sako nyaman beranak nang normal sako leh. Sako besuah marah saya beranak pang. Nah ini padilatnya tadi memilihi makanan anak disehatkan Tuhan. Ngatakan tak jadi nang nasi-nasi nang tahambur itu nah. Nasi-nasi nang tahambur itu dipilih dimakan. Nah nang tahambur itu dipilih dimakan. Ini menyehatkan. Ngerti tak? Menyehatkan itu. Wa fi riwayatin dan dalam satu riwayat yang lain. Amina minal fakri aman daripada kepakiran.
Orang yang memilih makanan kada mau pakir hidupnya. Han, bagusnya. Wal baros, dan tidak mau terkena penyakit balang. Tahu lah pian baras itu kayak apa? Calak. Balang. Tahu jala? Bisa ada manusia yang kena penyakit belang, bebelang-belang awak. Lain panau tak halus. Halus panau tak. Ini kada balang, penyakit balang. Gonol kalau putihnya rajin tak. Penyakit baros ngarannya. Kusangka upeh sekalinya hanau. Kusangka putih sekalinya panau. Mulai jauh putih namanya hibakun panau. Penyakit belang, penyakit calak. Jadi orang memilih makanan entah hambur itu kadang mau karena penyakit calak. Han lah halatnya padilatnya deh. Wal juzam, kemudian aman daripada penyakit lepra. Tahu lah pian lepra? Lepra itu kusta. Tahu lah pian kusta? Ini penyakit ini nih, kusta nih penyakitnya di kulit. Lepra lah, lain liper lain. Lepra. Lepra ini penyakit kulit. Jadi awak tuh kadang-kadang bebintik-bintik, bonyok. Di antara cirinya penyakit kusta itu di mana ditumbuhinya kada mau ditumbuhi bulu. Bila adanya tumbuh bulu kada mau tumbuh di situ. Habis itu biasanya bila awak tapaloh di bulatan-bulatan na ada tuh kada bepaloh. Itu penyakit kusta dan itu penyakit paling menular. Sampai ada riwayat hadis Nabi, bila ikam tatamu orang penyakit kusta, jauhilah ya Nabi. Maksud menjauhi itu supaya jangan menular kepada kita. Naudzubillah min dzalik. Ini penyakit parah pian. Kalau ada ini paksa diasingkan orangnya. Khawatir orang lain terkena, itu paling cepat menular. Dan penyakit kusta ini menyerang kepada saraf-saraf di awak. Sebuting aja saraf nang kada disarangnya, saraf otak. Otak ini kada kawainya menyerang. Semuaan saraf nang lain disarangnya. Habis saya saraf-saraf di awak ini rusak. Penyakit kulit aja, tapi parah penyakitnya. Nah, jadi mun kada hendak karena penyakit nginto, amalannya bilanya makanan ada tahambur dipilih. Itu amalannya. Wasurifa an waladihi alhamku, wasurifa dan ditolakkan an waladihi daripada anaknya alhamku kebodohan. Ada ya pian kayak apa untungnya nih memilih makanan itu berakibat sampai ke anak kita kada mau bungol. Jadi pilih makanan mbak, jangan dibiarkan tahambur supaya anak kita jangan bungol. Berarti sebaliknya sako lah, bila biarkan makanan tahambur, anak bisa bungol-bungol. Hati-hati, jangan tahambur-hambur makanan lah, jangan tahambur. Nah, jadi ini yang ke-13, memilih atau memungut sisa-sisa makanan. Apa diletnya banyak benar tadi? Diluasakan Tuhan rajaki, anak dihindarkan daripada penyakit, aman daripada fakir, aman daripada penyakit belang, aman daripada kusta. Anak dijauhkan daripada kebodohan. Itu padilat memilih makanan nang tahambur. Wa minal mujarrabatis sari'ati, dan termasuk daripada nang paling mujarrab yang sangat cepat untuk mendapatkan rajaki nih, arba'umi'atin wa khamsuna marratan, arba'umi'atin 400 wa khamsuna dan 50, berarti 450 marratan kali 450 kali. Apa nang dibaca 450 kali? Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, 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 sampai 450. Sampai 450. Bidalili qaulihi ta'ala, dengan dalil firman Allah Ta'ala, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadl lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'azim. Alladzina qala lahumun nas, orang-orang nang berkata bagi mereka oleh manusia. Siapa nang berkata nih? Orang-orang nang taat kepada Allah, orang-orang nang beriman kepada Allah. Mereka berkata, mereka menyebutkan innan nasa qad jama'u lakum, sesungguhnya orang-orang kafir Quraisy sudah berkumpul bagi kalian. Fakhshawhum, maka takutlah kalian akan mereka. Ini nah, orang Quraisy banyak berkumpul, artinya hendak menghantam orang-orang beriman. Harusnya buhan Gikam ini takutan lawan orang Quraisy. Ternyata apa? Fazadahum imana, maka bertambah iman mereka. Ternyata makin ditakutani, iman mereka makin bertambah. Waqalu, dan mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup Allah Ta'ala yang menjadi penolong gasan kita. Fanqalabu bi ni'matin minallah, maka kembalilah mereka dengan nikmat daripada Allah, wa fadlin, dan karunia-Nya. Lam yamsashum su'un, lagi tidak mengenai akan mereka oleh malapetaka. Wattaba'u ridwanallah, dan mereka mengikuti keridhaan Allah. Wallahu dzu fadlin 'azim, dan bermula Allah yang memiliki keutamaan yang sangat agung. Itu dalilnya. Dalil membaca hasbunallah wa ni'mal wakil ada di dalam Quran. Maka ini termasuk paling mujarrab, termasuk paling mujarrab daripada amalan membuka pintu rajaki, membaca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Waktunya tasarah aja, tasarah aja waktunya. Bagus bila pampihannya ditutup ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu. Wa 'an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in aratta, jika menghendaki oleh engkau, an ya'tiyakar rizqu kal matari, an ya'tiyaka, bahwa mendatangi akan engkau, ar-rizqu, oleh rizki, kal matari, seperti banyu hujan. Siapa aja Nabi nang hendak rajakinya kayak banyu hujan, banyaknya, nyamannya, deresnya rajakinya nih. In aratta, mun ikam hendak aja Nabi, kada hendak dosa. Mun ikam hendak rajaki ikam kayak banyu hujan, fakul, maka bacalah. Nah, mana dibaca nih? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu sekalinya dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyaman ya lah. Tapi ada tambahannya. Kenapa tambahannya? Waqra'il waqi'ata wa yasin, bacalah surah Waqi'ah dan Yasin
kulla yaumin, setiap hari, ba'dal maghribi, imbah sembahyang maghrib. Tapi pengajian guru imbah maghrib ke apa? Pengajian pian pang imbah maghrib kada kau baca Yasin lan Waqiah, kawah haja imbah isya. Pian jangan mangarasi gawian nang sunat lalu malapas nang wajib. Tu luput ngarannya tuh karena kanapsuan ngarannya. Menjaga adab di hadapan guru itu wajib. Salah satu di antara tidak beradabnya seorang murid kepada guru, ketika guru membacakan kitab, guru menjelaskan ilmu, inya berzikir. Guru menjelaskan ilmu, inya baca amalannya sorangan. Itu murid su'ul adab, kada baik adab pun paguruan. Kalitik bunyi tasbih. Guru baca kitab, kelitik banyak tuh nang kayak itu. Dan tersinggung. Di sini kada ada, Bang. Banyak di sana-sana nang kada tapi paham. Sana jauh. Tuh orang kuliah subuh tuh bulan Ramadan. Banyak bener kayak itu. Guru lapau jelaskan ilmu. Inya tasbih nanti katek. Lapas dulu tasbih andika. Kaina tuh ilmu tuh lebih penting daripada amalan. Kaina ada waktu mengatek kemana bang buka? Kada kemana-mana juga loh kok bulan puasa. Sama majelis ilmu nih, guru membacakan kitab, ini keutamaannya lebih hebat daripada pian baca amalan pian sorangan. Amun misal pian hendak menuntungkan amalan pian juga, jangan artinya di dalam majelis sini. Mun guru sudah bermajelis kaina dulu, artinya aku nih nyawat akan nuntung akan dulu, pas sudah tuntung kena hanya aku naik bisa juga nang kayak itu. Tapi luput pulang adab tadahulu guru datang pada murid, situ pulang salahnya kan salah terus pian dede nang nanya. Kawah haja artinya imbah isya, baca yasinnya, baca waqiah. Bahkan nang riwayat kita belajar tadahulu napa? Waqiah tuh disuruh juga hendak guring. Yalah. Jadi pas pian misalnya tuntung bulik majelis nih, hendak langsung dirapil bawa baca keduanya, yasin lawan waqiah kedua-duanya. Bagus saja. Atau imbah isyanya pian baca yasin haja, kaina hendak guring baca waqiah. Kan kayak itu. Ada aja waktunya. Sekira-kira ilmu dapat di majelis ba'adab, lalu ilmu berberkat, amalan tagawi juga. Kadang alih ada bian, kadang alih ada asal artinya paham rumus ilmu itu paham. Jadi jangan maasiakan perkara nang kecil meninggalkan nang ganal itu luput. Nanjak bener ulun mau ulangi. Jangan sampai mementingkan nang sunat na wajib tertinggal. Luput bener tak? Misal bibinian maasiakan puasa sunat bepadah lawan laki kada tu luput. Pian bibiniannya wajib bila hendak puasa sunat esok misalnya bepadah malam nyawan laki, ulun isok puasa loko laki mega wari siang aku aja laki hendak. Nah mun kada bepadah alih, mun sudah bepadah laki tahu jadinya kayak itu orang. Bibinian ya, hendak tolak ziarah. Bagus, tolak ziarah. Tapi bang, mun bisi laki wajib bepadah. Jangan maasiakan artinya wah berkah bener guru aja bejirah wali itu. Tahu ya orang pada berberkat. Tapi wajib bepadah wan laki. Laki sawat kehilangan. Petangkur nyiro, laupin tadi patak gendruwo. Nah jangan kayak itu. Hilang bini mendua hari sekalinya tulak kahaulan, tulak kabangil kada pada. Ayo wajib lawan laki, jangan meninggalkan nang son. Nah, jangan meninggalkan nang wajib gara-gara nang son sunnah. Oh kisah iya berbagi no bagi duit hutang kada dibayari, pina mesti bagi-bagi bersedekah. Hutang ada dibayari, apa kabar? Bayar hutang wajib, bersedekah sunat.
kecuali pian bisa menimbang-nimbang, oh aku nih kawah aja bayar hutangnya, jadi ini ku sedekahkan. Nah dulu ada aja pengingatan pacang bayar hutang, nah tuh ada apa nang ini nangingin tuannya juga bandanya itu nanti dibagi tuh bersedekah tuh lah salah dah karena ada hutangnya. Apalagi menyawer artis mah lan artis kada gesah mah sorong taros hutang sing banyakan kada dibayari. Tuh orang tatipu ngarannya magrur, orang nang tatipu. Tulak umroh bulak balik sidin aja nang muhanya di Makkah Madinah tuh kelihatan sampai hafal bukan Arab, bulak balik pengurus kada juga jakanya tour leader pimpinan travel nang mau urusi orang. Nah tuh kada apa-apa inya mau urusi paspor orang, inya mau urusi bagasi orang lain tuh kada apa-apa, bulak baliknya wajar aja ada urusan. Ini kada babaya duit banyak aja tapi kujuk-kujuk tulak umroh. Sedangkan keluarga banyak nang susah, keluarga inya banyak nang miskin kada diperhatikannya. Itu orang tatipu, itu orang beribadah karena nafsu ngarannya. Mamarinaan miskin benar inya tulah kujuk-kujuk ke Makkah. Jaka nang kujuk-kujuk ke Makkah ini digunakan menyantuni nang miskin gini, memodali nang miskin gini, nyamannya berusaha. Itu orang kujuk-kujuk sorangan membawai orang kada juga. Jakanya seorang nih lah tulak ke Makkah lantaran banyak berduit, tapi orang dibawai seorang 4 juta tuh masih kada apa-apa gitu. Nah Pak Kacil pian 4 Pak Kacil lah pian kada suah ke Makkah ini ulun membawa habis kalau warga dipilihi sidin bagus benar langkah itu aku mau luakannya sidin bagus saja. Nah ini bunyinya aja nang tulak. Nah hati-hati itulah, hati-hati kisahnya ba'amal tapi dalamnya tatipu, hati-hati benerin Pak. Jangan mengarasi nang sunat meninggalkan nang wajib. Jadi bila guru baca ramah, guru membacakan kitab, dengari dulu pembacaan sidin. Karena bila tuntong hanyar pian membaca amalan pian. Itu adabnya tah. Wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat yang lain, man qala alfa marratin, barang siapa membaca 1000 kali. Nah apa nanti baca 1000 kali? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 1000 kali. Istaghna min faqrihi, niscaya mencukupi daripada kepakirannya. Ada mau pakir artinya. Wa yussira lahu amruhu, dan dimudahkan baginya urusannya. Wa qara'a biha babal jannati, wa qara'a, dan mengetuk biha dengan dia babal jannati, akan pintu surga. Wastaftaha, dan menjadi pembuka abwabar rizki, pintu-pintu rizki. Baca ayat 1000 kali. Nah dihindarkan daripada kepakiran, dimudahkan segala urusan, pintu surga dikatokakan, pintu rezeki dibukakan. Biar sekali seumur hidup baca. Itu nang pembukanya tah itu. Warada fil hadisi, mendatang pada sebuah hadis, ma yamna'u ahadakum, tidaklah mencegah akan seorang daripada kalian, idza asura alaihi amru ma'isyatihi, apabila sulit atasnya urusan kehidupannya, an yaqula, bahwa inya membaca idza kharaja min baitihi, apabila inya keluar daripada rumahnya.
Amun ada orang jar Nabi nih, amun ada orang mendapati kesulitan dalam masalah kehidupannya, jangan sampai orang ini tertegah daripada membaca kalimat ini idza kharaja min baitihi, apabila keluar daripada rumah. Jadi bila turun pada rumah ini nanti dibaca nah, supaya hidup jadi mudah, supaya hidup jadi nyaman. Ini nanti dibaca. Kenapa bacaannya? Bacaan keluar rumah biasa tuh baca juga. Nah kayak kita rajin tau bismillah. Nama bacaannya tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Baca dulu itu, hanya baca gini. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Dah hafal nih. Ini bacaan spesial keluar rumah untuk memudahkan kehidupan kita. Kalau Nabi bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah, itu lebih fokus kepada penjagaan kita di luar rumah. Jadi kita keluar rumah dijaga oleh Allah Ta'ala. Tapi bila hendak kita hidup nih para jakian, urusan kita mudah, urusan kita nyaman, tambahi doa ini tadi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Nah, cari aja tulisannya seorang lah. Cari lawan yang bisa nulisakan, hafali kena. Ulun bacakan aja nah di sini. Terus, qala al-Ghazali rahimahullah, berkata Imam Ghazali rahimahullah, man dawama ala hadhil ayati, siapa nang mengistiqomahkan atas membaca ini ayat. Istiqomah jasidin baca ayat ini nih. Kenapa ayatnya nanti baca? Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Surah At-Talaq ayat 7. Nyatakan itu aja toh, nyaman pian mencatat, hendak mengamalkan. Surah At-Talaq ayat 7. Juz berapa nih lah At-Talaq nih ya? Ingat lagi nah. 20 berapa ya? At-Talaq 22 kah? Bukan ada salah ha? Surah At-Talaq ayat 7. Apabila membacanya gini, berapa membacanya? Mi'ata marratin, 100 kali. 100 kali bulik, lumayan bang. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra, sampai 100. Fi lailatil jumu'ati, tapi khusus setiap malam Jumat. Istiqomah tiap malam Jumat bacanya itu 100 kali. Nah, papadilatnya tuftahu alaihi, dibukakan atas orang yang membaca itu abwabur rizqi, pintu-pintu rajaki biiznillahi ta'ala, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi bila hendak membuka segala pintu rajaki, nang ini kuncinya. Kan banyak benar dah bisi senjata, tinggal nimbakakan aja lagi. Pistolnya banyak aja pang sudah, pilurunya bisi juga, tinggal menimbak lagi. Kemudian zukira, disebutkan anna ismahu ta'ala al-waduda, bahwasanya nama Allah Ta'ala nang bangaran al-wadud yutlah dibaca lijal bir rizki, untuk menarik rajaki. Bila
ngaran Tuhan Wadud nih dibaca itu gesan nariki rajaki. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud. Wa yudhafu ilaihi, dan digabung kepadanya, digabung lawan Wadud tadi apa? Ar-Razzaq. Wa yatluhu, dan membaca akan dia 57. Sab'atun wa khamsun, 57 marratan, 57 kali. Yas'alu ma yurid, memintainya apa nainya kehendaki. Mbah Tuntong baca gitu tah, pinta apa nanti kehendaki, langsung digabung dua boleh atau satu-satu ada Bapak juga. Ya Wadud, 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 57. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, 57. Atau pian gabung langsung dua. Ya Wadud, atau ya Wadud, ya Razzaq, atau ya Razzaq, ya Wadud, ya Razzaq, ya Wadud, ya Razzaq, ya Wadud. Dahulu Razzaq lah, pada Wadud lah. Dahulu Razzaq. Ya Razzaq, ya Wadud, ya Razzaq, ya Wadud, ya Razzaq, ya Wadud. Atau satu-satu boleh juga. Yang penting jumlahnya 57. Ikitnya. Ini madai kada tak amalakan. Mun kada tak amalakan tuh dasar hendak wara. Nyaman tuh sebuting bang. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Zai lah Razzaq. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Mana mana di Razzaq? Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq jaseden. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Razzaq. Anunya zainya pakai tasydid, pakai mat panjang. Razzaq. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, 57. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, 57. Nah, Imbah Tuntong baca nang dua macam nih. Yas'al ma yurid, pinta apa nanti kehendaki. Pinta apa nanti kehendaki, hari-hari baca. Apakah nanti kehendaki? Itu nah ya Allah tahu tang nukar gumbin. Gumbinnya mangaridit. Ya Allah nih na gumbin mangaridit nih ya Allah. Mutuntong musim katam nih barakat ya Wadud, barakat nangaran pian Wadud dan Razzaq nih lunasiakan harga gumbin. Itu napakah dipinta? Yas'al ma yurid. Rame le orang mangatam ini kada lagi mangatam nang kene. Kada lagi acil-acil nang kayak ini mangatam. Rajin hibak di pahumaan nang kayak ini nah. Orang dikuya. Di pahumaan. Rami bener tak? Habis laki-laki siapa kan disambeti. Nah, wah ini alhamdulillah binian kada kawal lagi manguya orang di pahumaan. Karena paman gumbin nang maano ubanihnya. Nih, paman bener lagi berdua warna anak buah. Lawanan tukang angkot. Tuh bener aja ada lagi acel-acel nang menguyai orang di pahumaan ada lagi. Menyumpah bani orang nang dikuya aja bani mual bener. Bila musim mamacak gitu aja bahasa kami di Galua mamacak. Apa bahasa bukan pian? Balacak. Nah, nyocoki bani. Tuh orang juga dikuya. Sambil baasak cok cocok tumbuk cocok tumbuk cocok orang tuh nanti kuya karena satangahnya menguya orang beduduk sidin pakame. Lamak bener pahumaan. Lamak anak bane kami sidin bang sepahumaan kami sidin aja tempat berendam pakame lo mengumbah enak aja pakumbah. Mbak, aku dituhok kayak melihat bibinian kakak itu tak apa. Mbak hari itu kayak berdiam di pahumaan juga. Ulun nih nasib sabaretaan suah tarasai. Di pahumaan tuhok marimba bisa. Menggini kuitan menyungkal andalan. Kenapa tarik jangkuman bila imah ngatam. Cuma ulun menggini imam masin kada bisa. Ada tahan dabunya gitu nah. Ada tahan ulun. Bakumpa bani rajin. Tuhok kae nang kaito. Hidup di hutan tohoknya juga. Lagi zaman nang orang kada tapi rajia. Bayi dapatnya rajia empihan nam dia di hutan.
bah tohok ulun nih badiam di hutan minum banyu akar tuh tohok. Bahira di padang tagah tohok. Ngapa tohok kayak itu tak. Malam-malam mendengar suara orang hutan, suara wawa, suara biruang tohok batarik balok, batarik nang apa anggarannya menguda jurang, menguda orang mano kayo tohok nah kayak itu. Abah diam di hutan, jadi seorang katanya juga ke hutan bila libur sekolahan ke hutan tohok bemasak di kincing. Orang tua tahu di kincing karena anu ini tahu bemasak di kincing tohok lengkap aja peristiwa perjalanan hidup bagaduh itek tohok juga ulun nek bila subuh tukang ambil hintalonya tuh ulun tak abah malalahkan itek ulun tukang putih hintalonya kena bila ulun muar wan itek ulun pupuhe sekong seorang bila itek nampi nak ada bahintalo lagi sumbale nyebaluruh tohok nah kayak tak menyapung burung tohok juga bila malam-malam ini menyapung ulun bahari lagi halus katuju makan burung buburak katuju mencari kena dia menukar mencari karena rumah nini itu di Pahumaan. Jadi kami mencari, nah masang ranjau sudah nah singgenalan paman nan tukang tiup sarunai aja nama manggil burung buburak kena datang kena aja karena panggil nya datang dis dibingkas karena buatnya dalam dungking kah ngarannya nang paring besusun-susun gesan buat iwak haruan rajin tah dungking kah karanjang iwak gesan buat dungking nyala dungking kami nyama dungking bang pangalo nah pangalo dungking bahasa kalua dungking lain betungging lain bapal lalu kene betungging jakanakan apa menyapong bahari kami tidak burung buburak kananya mbah nu bentiyong kananya suah juga punai kananya punai burung punai kananya suah juga kalalawar mbak yang membingkas sing genelan kalalawar bungol jurang gini suah juga lengkap pengalaman bahari tatamu hantu panamun itu sudahnya hantu panamun tahu ada pian hantu panamun nang berjalan habang-habang di Pahumaan hantu suluh nah bahasa kami di Kalwa panamun tuhok tatamu na kayak tak inya makan di Kalambue di Pahumaan hantu panamun lengkap aja nasib mulai bahari dah bajualan tuhok juga di pasar jualan karupukan jadi buruh mbah itu bejua rundep jual besmilang kan lengkap nih paman kalau berjualan di sini nih jualan rundep paman Ian tuh sepupu sakali abah ulun di pal berapa ya pal berapa paman Ian tuh dia adanya jualan rundep di pal 11 kah pal berapa nama jualan rundep besmilang tuh sepupu sakali abah ulun sepupu sakali kon abah tuh hokai juga abah bahari diam di anjir nih tuh hokai diam di anjir nih tuh hok juga jadi pian jangan menganggap ulun nih orang pandedang abah ulun bahari lawas diam di anjir nih tahu kah cuma kada tapa bini bener ya orang anjir jangan tapa bini orang anjir sako ulun bisa lahir di anjir tuh hok juga nasib kemana-mana aja abah bahari juga kayak itu tuh ulun gitu hok kayak mengalami macam-macam juga maajarnya betimbang pupuknya tuh hok lengkap cuma sebuting ulun kada bisa mantat kada bisa tahu lah mantat nureh ulun kada bisa bila mau ulun manureh rakai gata orang ini ulun kada bisa ada bisa mantat kada bisa manungkeh kayu bisa tahu mau hinele bisa juga lagi nungkeh kayu mbahari ulihan nungkeh kayu tuntong aja beulihan aja bila sore-sore mbah asar tak kan rame lo sar manakib kok jaga tuh ikam tulis sar jadi bila aku mati kena baca manakib kok di antara perjuangan hidup Guru Yanor pernah berjualan rundap pernah menyapung burung tadi baca dalam manakib mau aku mati kena baca di anjir nek memperingati haul Guru Yanor manakibku dibaca kan jadi tahu pun ikam kisahnya
Hidup ini kada salawasan pak, kada datang salawasan cungkong di sini maajar berumuran dada. Karena ini biasa majelis rutin guru Yanor ya. Karena ada saatnya haul guru Yanor. Berarti mati itu orangnya. Nah, karena bila aku mati, bacakan manakibku ala kadarnya. Bacakan, monnya ada karamatnya buat juga karamatnya. Halo, ada misi karamat misalnya. Di antara karamat guru Yanor tak. Bila sidin monjok duit 10.000, kawa dapat pintol 10 biji. Nukar karannya tuh lain karamat. Ya Allah, saya kata gini. Untuk bulan lain alarm atau lain. Nah, mana tadi layaunya? Jadi tak kisah nih tuh tah. Rajin paman iyan tuh lah kayak sini rajin ada taruh saya hadir sini. Mamarina ulen tah sawopo abah. Ada ya rajin hadir sini. Banyak aja kula di anjir ini banyak. Mun hakon ha becuur ta sampok kayak dengkung. Mahakon becuur. Tapi ada na lucu dahulu. Tapi ada di sini bang di Sumatera. Ada orang becuur bahari. Ikam ni anu aja. Anak kemanakan ko aja. Julen datang di mana? Bacakan pang nasabnya nih. Bacakan nih. Lain julen. Ngaran aja lo kok sama. Lain. Suah anak. Disidin datang samuturan. Samuturan jadi hibak sanya lain keluarga itu nah. Kalau keluarga cuma sadatu Adam. Sadatu Adam. Itu. Lah kenapa? Kebakaran kah? Pina banyak tak itu musibah ngarannya leh. Ingatakan piana bila dapat musibah ada amalan paling baik. Musibah apakah? Rabah sepeda motor cuntan orang, duit diambil orang. Apakah musibahnya? Baca kalimat ini nah. Ini Nabi malah jar Nabi bila kana musibah baca bacaan ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hafal biar. Ada harapan. Nyata ada hafal. Mukanya hafal Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Siapa aja Nabi yang membaca doa itu bila takana musibah dibacanya itu, maka Allah akan memberikan pahala kepada inya dan menggantikan apa nang hilang daripada inya dengan lebih baik. Dan ini dibuktikan oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah itu bini Nabi. Asalnya Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Lakinya Ummi Salamah itu Abu Salamah. Jadi Abu Salamah itu laki oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bini oleh Abu Salamah. Nah, jadi Abu Salamah ini bisi bini ngarannya Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Itu ibu lagi sampai tengah malam. Nah, lalu mati Abu Salamah ini mati. Sahabat Nabi ini nih mati Abu Salamah. Pas Abu Salamah mati, Ummi Salamah ingat apa yang diajarkan oleh Nabi. Lalu Ummi Salamah membaca ketika wafat Abu Salamah, dibaca oleh Ummi Salamah, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ternyata apa? Imbah tuntung Ummi Salamah habis iddah badatang atau diambil bini oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki nang bahari orang biasa aja, laki nang tadudi taharat pada laki nang dahulu.
Nah makanya kayak itu sarak kalawan laki musibah juga. Jadi pas rahatan hakim mengatok palo jatuhakan talak neh baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ha, laki nang bahari orangnya pamainan judi slot taros bontal kacubung taros. Laki bahari pas sudah balaki dudi alhamdulillah diambil bini oleh tuan guru han harat lo kok nih dapat baca nangin to ya musibah apakah hilang duit ke apakah segalanya baca itu rahatan takana musibah tapi kada hafal guru wajar itu masalahnya buliki ya kena live streamingnya buliki supaya menghafali doanya tadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nah nintah sedikit lagi wa kadza ismahu al-muqita seperti itu pula nama Allah Ta'ala al-muqit ya muqit ya muqit ya muqit yanfa'ulir rizki ini bermanfaat untuk menarik rezeki likaunihi ta'ala karena keadaan Allah Ta'ala itu apa khaliqal aqwat pencipta makanan-makanan atau pencipta bahan pokok. Mukit itu artinya khaliqal aqwat sidin memaulahkan makanan wa mursilaha ilal abdani wa hiyal at'imatu dan menyampaikannya kepada badan-badan kita itu yang disebut al-at'imah makanan bahan pokoknya diulahkan Tuhan lalu disampaikan kepada badan manusia ngarannya makanan wa ilal qulubi wahiyal ma'rifah dan bilanya sampai ke dalam hati itu ngarannya ma'rifat wal kutu dan adapun yang dimaksud dengan bahan pokok atau makanan tadi ma yaktafi bihi qiwamul badan apa yang mencukupi dengan dia oleh tegaknya badan wa yatimmu bil qudrati wal ilmi dan menyempurnakan ia dengan kekuatan dan ilmu. Nah itu artinya bahan pokok yang diulahkan Allah Ta'ala tadi. Jadi jika bahasa kita tuh Allah Ta'ala nih nanti tukang ulahkan bahan pokok kayak bani baras lalu manusia ini diberi ilham untuk mengolah baras tadi jadi makanan asalnya bani di pabrik berubah jadi baras diberikan ilham kepada manusia lalu ada ilmu disempurnakan dengan ilmu dan kekuatan baras ini tadi dibuat dalam banyu dibasuh imbah itu dibuat dalam panci atau dibuat dalam rice cooker berapa takarannya supaya nyaman bila baras usang kada apa-apa banyunya tak banyak bila baras hanya katam jangan bawa banyak banyunya kaina lambik jadi bubur udah katek rice cookernya tulisannya waram WARM waram ada di atasnya cok tulisannya cok lawan waram bila hendak memasaki picik waram klik karena bila sudah balik cok masak berarti bila balik kepada cok berarti masak diberi ilham baras diolah akhirnya jadi nasi diberi ilham pulang oleh Allah Ta'ala ada kekuatan ada ilmu nasi ini mun dipiring aja kada mau kenyang diberi kekuatan tangan bergerak cop mengambil nasi ada kekuatan membuat muntung banganga buat nasi cop ada kekuatan di sini mengunyah karena begigi kawai mamah coba jaga kada begigi taguk bulat nyaman lah makan nasi taguk bulat kapal guk kada nyaman adanya gigi mamah nasi tadi mamah ada kekuatan masuk ke sini ditaguk
guk masuk ke dalam sini dah. Akhirnya jadi at-ta'imah karena sampai ke dalam badan. Bahan pokok nang diciptakan Allah Ta'ala masuk ke dalam badan, ngarannya makanan. Bila bahan pokok nang diulahkan Allah Ta'ala nih masuknya ke hati, itu ngarannya ma'rifat. Berarti ini kutul apa? Kutul kulub, makanan hati. Kenapa makanan hati? Makanan hati itu diantaranya ilmu. Bila ilmu masuknya ke hati. Bila orang itu dapat ilmu, paham inya cara mengumpati Nabi Muhammad, maka bisa ditembakkan makrifat ke dalam hati orang itu. Nah makanya jar Nabi, al ilmu nurun yaqdhifuhullahu ala qalbi abdi man ahab. Ilmu itu adalah sebuah cahaya, makrifat itu sebuah cahaya yang ditembakkan oleh Allah Ta'ala ke dalam hati seorang hamba nang inya cintai. Jadi bila hendak dapat makrifat, kita wajib dicintai oleh Allah Ta'ala. Kayak apa jalannya supaya dicintai oleh Allah? Jalannya Allah jua nang memberitahu. Apa jalannya? Ujar Allah Ta'ala di dalam Quran, apa tak? Napa ya ayatnya tah? Qul in kuntum tuhibbunallah, kuncinya fattabi'uni. Wahai Muhammad, katakan, siapa orang yang mereka mencintai Allah, bila inya mencintai Allah, ada harapan dicintai oleh Allah, jalannya sebuting fattabi'uni, umpati aku ya Nabi. Bila kau mau umpati Nabi Muhammad, jawabannya yuhibbukumullah, pasti mencintai akan kalian oleh Allah. Bila sudah dicintai Allah, artinya pacang ma'rifat. Maka bila sudah orang itu ma'rifat, wa yaghfir lakum dzunubakum, dosanya pasti diampuni oleh Allah. Tak salah orang ma'rifat nih, lakas Tuhan mengampuni. Wali itu orang ma'rifat, bisalah wali itu tak salah, bisa. Imam Abu Yazid Al-Bustami ditakoni orang, ayaznil wali, apakah wali bisa terjatuh dalam perzinahan? Naam jasidin, bujur, wali pun bisa berzina, tapi ngarannya orang tuh disayangi Tuhan, lakas inya bebulik, lakas diampuni Tuhan, disayangi Tuhan pulang. Itu orang. Nah, itu tak bisa aja, tak salah tuh bisa. Apalagi kita nang kada wali ini, wali kada lali iya, wajar aja rancak salah. Nah, orang wali pun bisa tak salah, apalagi kita orang biasa nih. Nah, ya mukit, jadi mungkin hendak mengamalkan ya mukit, ya mukit, ya mukit, bagus juga. Banyak amalan para jekian nih, banyak juga, banyak benar kayak nah. Nah, cuman itu nang disebut sidin di dalam kitab ini. Hingga situ gini dulu lah, karena selanjutnya saya akan datang faidatun liqada'id dain. Nah, satu faidah bagaimana cara supaya hutang lakas lunas. Nah, jadi namanya banyak tak hutang, jangan kada turun. Setengah amalan supaya melunasi hutang itu akan dibahas. Hingga sini gini dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir berataan panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampe, nang tak hutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya pasian. Dahan kita beratan hidup berberkat, selamat dunia selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, dan tidak meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.